Cummedia in tre atti in lingua sarda campidanese. Personaggi. Ulisse, ferroviere. Oh, prexeri! Vice capostazione aggiunto, ita 'olit nai custu ferroviere? Pramida, moglie di Ulisse. Pramida, moglie di Ulisse. Pramida! E no itzerris ca ci seu innoi, ita ti creis in istatzioni? Penelope, figlia di Ulisse e Pramida. Presenti, scusaimì ma tengu pressi ca tengu cosa in su fogu. Telemaco, figlio di Ulisse e Pramida, studente universitario. Seu innoi. Oh, feus a lestru ca depu andai a studiai, eh. Achille, fratello di Ulisse, sacrestano. Via la radio Ulisse, oh, cun totu is candelas chi alluint custa pigotta, seu totu afumicau cumenti un'arengu. Mundica cagadinai, vicina di casa. Ih, no, no potzu abarrai, depu andai a cuncodrai su prangiu po Pinucciu, fillu miu, ca est torrendi de s'universidadi. Micheli, postino, detto gazzettino. No mi nareis s'allomìngiu. Ah, chi chi teneis unu momenteddu si contu totu is novas de bidda. No, po caridadi, ma seus a perdi. Dottor Zuddas, medico condotto. Seu prontu! Ah, iscieis calincunu chi tenit una pudda po fai brodu? Andrea. Andrea! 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 No, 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 non nc'est ancora. No ddu fait nudda. Nosus cumentzaus a su propriu. Buon divertimento! Non ci potzu crei, oi puru apu bucau. Pramida, o Pramida, Pramida, là ca ses arribada. Eh balla, oi su trenu de Aristanis arribau puntuali, eh. Balla, mancu sa pigiada su fogu at postu. Pramida, o Pramida, arragu, no s'at essi crapada, Pramida! Cessu, allora, est giai de cadia. Telemaco depit essiri acanta 'e furriai de s'universidadi. Pramida! O Pramida! E oh! Semu de tzerrias diaici! Leva no ses mortu in istatzioni! No ddu bisi ca seu innoi? Innoi? Ca prima no ci fiasta no? E imoi giai ci seu! Eh, io no, at fatu unu mesu trenu 'e set'e binti, ca fiat in arritardu de dexi doxi minutus, mi seu furriau palas, a totu d'una 'orta mi ddu biu in statzioni. A minu pagu, innui est chi fiasta ca seu mes'ora circhendi-ti? E femu innoi a domu 'e Penelope, depu fai su minestroni 'e gentilla, no teniat sa cuncodria e si nci dd'apu lompiu deu. Ah, mi fia a fai sa su minestroni, e tui ses andau a si ddu ponni? Prus a prestu depis nai ca Ses andada a si ddu fai su minestroni, poita ca issa ancora no est bona. Ma tui ita ndi 'olis sciri? E gei ti ndi tocat. Deu gei mi c'intru. Ma tui gei dda pesada beni una filla chi tenis. Ma nau deu, a custa edadi giai coiada chi no siat in gradu de si coxinai unu tzicheddu 'e minestroni. Baga Penelope est meri 'e domu cumenti si spetat. E scit coxinai mellus de atras chi si creint e invecis no funt bonas po nudda. E po chini ses narendi? Po sa sroga. Po sa sroga? Eh. Dd'apu atobiada in sa butega de Maria Bonillu. Ddu scis ita at tentu faci a mi nai? E ita t'at nau? Ah, castia, no ddu potzu scumponni. Ma ti parit una cosa 'e nai. Eh, ma ita? Ah, sceti chi m'arregordu. Una cosa aici no si depiat permiti de dda nai. Castia, a mei mi nci atziau totu su sanghini a conca. Mi ndi seu aguantara a ddi arrespundi cumenti menesciri, po arrispetu de su fillu, berus. Ca parit essi unu bravu piciocheddu, scureddu. De chi nou! Eh, ma si corrigit de dda nai. Ah, sceti chi m'arregordu. No, una cosa aici no si depiat permiti de dda nai. Na, ma ite chi nana si corrigit? E e tui, cussu ofendendi a filla tua e a mei puru e tui non naras nudda. Nara, Ramiro, nara ca deu no seu unu bovinu, deu seu ferrovieri, antzis, po sa precisioni, vice capostazione giunto. Anzi, e ti nau de prus, ca chi non cun d'ordini deu, in bidda non partint e no arribant trenus. Ita ti potzu arrespundi chi non mi naras su chi t'at nau sa sroga 'e Penelope? At pigau s'arrexoni de atesu. Ah, insaras? At nau ca s'atra dì andara de is piciocheddus. E beh? E ddis at portau su nullafamana cun is gionis. Ah. At cumprendiu. E e ita c'est de cumprendi? Ca ddus at portaus unu salateri cun gionis. Ita c'est de mali? A tui ti parit nudda, berus? E certu, tu no bis, tu no intendis, tu ses tropu bonu, e de cantu ses bonu ses tontu. Nara, amiga, prima de sbatti, de ofendi a mei sbatti sa conca a su muscis. E intzaras ascurta custa. At nau puru ca sa cida passada ant mortu su procu e a su fillu dd'at mandau gedras e sanghini cotu. E imoi ita mi naras? Ita est a bolli t'arrespundi? Castia ca chi ti at mandau nosu puru nci dd'emus tentu agradessi. Tanti chi no mi praxit pagu. Ma cumenti fais a no ddu cumprendi? A pustis nci at ghetau sa scochigiada. E m'at nau, Ma ddu scis ca dd'apu agatau unu pagu slanciu a Paride? E ita ti parit? No at tentu mancu bregungia cussa faccia caramella suciada. Deu ma ca tu ses sciolloriende de diaderu. Ma castia si chi unu potzat aplicai su mali, ca poita unu s'est agatada ca su fillu est unu pagheddu slanciu. Eh? Ancora no dda cumprendu. Ita c'est de cumprendi? Cussu fiat po nai ca Penelope, filla tua, no est bona a coxinai e a su maridu no ddu scit atendi. E insaras ci depit pensai issa a ddi mandai cosa 'e papai a su fillu. Ma deu nau ca tui ses sciolloriendiri de diaderu, chi una potzat aplicai su mali a pitzus de unu fueddu innotzenti. Notzenti? Tui no ddas as connosci is trassas de cussa. Issa bofia ofendi a Penelope I a mei puru, ti dd'apu giai nau. Deu, castia, gei no ti cumprendu nudda in totu. Ti dd'apu giai nau. A dogna modu est chi dopu s'intendit de diaderu custa chistioni. E ita est a bolli nai? Ita emu a bolli nai? Ca tui a filla tua no dd'as imparada a coxinai e chi sa sroga tenit cosa 'e nai, tenit cosa 'e nai cun arrexoni. Issa no si depit ponni in mesu in is cosas de is piciocheddus. Ah, tui gei bolis chi ridurra candu, est beru? E ita c'intrat? Deu seu sa mama 'e sa femina, a mei mi spetat de diritu. Mi parit. E a dogna modu, torru a nai ca Penelope est una brava meri 'e domu. Bai domandasidda a Paride chi ddi praxit su chi ddi coxinat. A Paride? Ita ddi potzu domandai a Paride, chi una dì sì e s'atra puru innoi a prandi e a cenai? Ita ddi domandas? Ma no ca c'apicigat cussu est po sa cumpangia, si ddu scit tui puru su beni chi si 'olint cun su fradi. Na, a propositu, nara su trenu chi nd'arribat de Casteddu oi at a tenni dexi, undixi e chi no siant doxi puru de minutu de ritardu. Prexeri meda, e a mei ita mi ndi portat? Cumenti ita ti ndi portat? Anche su trenu chi pigat Telemaco po ndi 'enni de s'Universidadi 'e Casteddu. Castia, no mi biu s'ora de isciri su votu chi at pigau in cust'urtimu esami. Eh, cali fiat s'esami chi depiat donai oi? E mo chi si dd'arregordat. Ah. Mi parit istoria. Istoria. Castia, e chi siat storia o chi siat geografia, su piciocheddu ci si dda gherrat sempri. Candu cumentzat a oberri bucca, balla, si citint fintzas professoris a ddu ascurtai. Ma tui ita ndi 'olis sciri? Ddu sciu, ddu sciu e cumenti puru ddu sciu. Deu ddu connosciu su piciocheddu ca cussu portat pistocu brittu ma. Ant girau a trobedda sa lingua candu s'at a ponni a chistionai e a arrellentai totu sa letzioni a is professoris. Castia ca funt is professoris ca spiegant sa letzioni a is istudentis. A is atrus ma no a issu, poita ca issu non ndi tenit abisongiu. Issu est nasciu imparau. Ita c'intrat, sa chistioni est ca Telemacu, fillu miu, Dd'oberit su libru, ddu ligit e sa letzioni est belle che imparada. Bella, già as a nai cussu no? Totunu totunu est su babbu. Ti as a citiri. Ma tui a s'universidadi ses andau? Certu ca ddu seu andau. No ddu seu intrau aintru ma de foras nci dd'apu biu. Toca toca. No as essi tropu spiritosu. Ma deu immoi Ema bolli sciri, poita ti ponis a ti vantai ca fillu tuu at pigau totu de tui? Est giustu chi seus orgolliosus de tenni unu fillu intelligenti, studiosu, ma chi ti pongas a nai ca tui puru fest aici, ascurta. E tui, castia ca t'arregodu ca sa bon'anima 'e babbu miu, mancai no essit tentu dinai po si podi mandai a iscola, a mei a fradi miu s'iat arregalau unu libru e deu massimamenti ddu tengu ligiu prus de una borta, a cumprendi? Eh! Nci ddu sciu, ah! Ca cun unu libru ca ligiu parit ca scis a memoria totu s'enciclopedia, cussa de is canis. Cussa de is canis. Ah, là ca si narat enciclopedia Treccani. E tu cumenti fais a dda connosci? No t'as a crei ca scis ligi sceti tui, no? Dd'apu ligiu in su Grand Hotel. A dogna modu, siant tres canis o cuatru gatus, cussu libru ddu tenis postu inguni cumenti chi fessi de oru. Di oru? Cussu libru ti fatzu sciri e cumprendi ca balit prus de s'oru. Là, ligi no. Odissea. Tui no iscisi su beni chi m'at fatu a ligi custu libru. A fillus che tui. No abastara ca a tui e a fradi tuu s'anti postu Ulisse e Achille, ma fiat propriu necessariu a ponni a is piciocheddus Penelope e Telemaco. Ancora cun custa chistioni. Ti dd'apu giai nau, cussus funt is nòminis antigus de sa grandu storia antiga. Eh, ma deu, deu ia a essi preferiu nòminis prus normalis. E eccu, ita ti potzu nai, Ranieri, cumenti a Ranieri de Monaco, opuru Soraya, cumenti a sa principessa, opuru Opuru Baldovinu. De su re su beciu. Bellu, pensa, cussu non ci no pentzau. Toca, toca, t'acast essi narendi. No, deu ant essi mellus is nominis de fillus tuus, no? Iscurta, Telemacu, Penelope. Castia, e poi est a ddus cambiai is nominis immoi a manus, ah? Oramai, Cumenti narat su diciu, su fatu est prus forti 'e su fueddu. Eh, tui depis essi orgolliosa 'e is piciocheddus nostus, ca funt bellus de bisura e de fatesa. Penelope gràtzias a Deus si s'est cojada cun d'unu bravu piciocu, seriu, onestu e traballanti. De badas, bastat a ddu biri su nomini chi tenit. Paride. E candu paride fatu aposta, eh? Certu. Insaras, po contu tuu, chi non importat non portat su nomini, poita chi si fessit tzerriau Giuseppi e no iat essiri stetiu unu piciocheddu seriu e onestu cumenti un'atru. Deu no seu narendi ca cussu no. Sa chistioni che in su nomini de dònnia persona Ddu est su destinu cosa sua. Immoi castia a su propriu Telemaco, cumenti propriu in su personaggiu 'e s'Odissea, iat pigau totu is improntas e is normas de su de Ulisse, no? Aici totu fillu miu, totunu totunu a su babbu. De sa coa. Castia beni, intelligenti, abili e studiosu. De badas est ca no at essi ingiriau de bellas piciocas, cumenti a su babbu a s'edadi sua. E gei est berus, ma tui puru ti furriant is feminas, a fusti però. Ita c'intrat, gei biu ca candu seu andau a domandai a tui gei no m'at torrau ca no, ah? Poita scidiast ca ci ndi fiant atras seti otu Prontas a mi torrai caiglia. E inveci ses abarrau propriu a mei. Ma tocca, tocca, at essi mellus a lassai su cassoliminu a una parti. Tui poni is pratus in sa mesa ca su piciocheddu est arribendi. Eh, tocca, tocca. E chi est custu? Ma ci andu deu, tocca. Oh, ciao, a chi? Buongiorno, Rammi. Eh, biavu a chini ti biri in custa domu. Ca de candu seu preparendi custa recita mancu tempu de de rientrare a domu, de sa cosa chi fait No nau deu, lui sempri cravau in cresia de mengianu a merì, arrabiu ah. Ma ca no est aici, no, ma parit chi, ma su segrestanu est sempri cosa 'e fai. Eh Castia, ma gei dda bòfiu tui, nisciunu ti dd'at impostu de fai custu servitziu. Cussu gei fit, deu una cosa, unu impegnu mi seu pigau a solu. Eh no no, no obligau. Duncas, apu chistionau cun don Nicola. Ah. Issu m'at nau ca gei est de acordiu. De acordiu poita? Cumenti po sa parte 'e s'anima cun sa passioni. Sa passioni 'e Gesù. Sa passioni 'e Gesù. Ah, eh, eh, e a tui chini t'at nau de ddu fai? Grazie. A ti chistionai sa cida passada. Ah, e deu t'apu arrespustu. Ca nd'ia essi bòfiu prima chistionai, arrexonai prima de deu nai unu fueddu seguru, no? Eh, imoi apu giai chistionau cun don Nicola. Ah, castia, totu as fatu tui, scateddu e cadinu. Narami unu pagu, intre mesu chistionu, e don Nicola ita at nau de mei? Issu at nau ca est de acordiu, non tenit nudda in contrariu. Ah, at nau ca non tenit nudda in contrariu? Oh, benissimu. E insaras, na, dd'as a nai ca chi 'olit deu fetza cussa parti. In sa parte 'e sa passioni. Chi 'engat a innoi a domu e mi ddu pregontit issu, cumenti at fatu cun totu is atrus, a cumprendi? Ma ca immoi mi nd'andu a metiri ddu nai, ma poita depis fai diaici? E tu chini ses? Su predi ses? No seu su predi, ma seu fradi tuu e seu su segrestariu. Ma ita ti cambiat de ddu nai issu o de ddu nai deu? Cambiat, cambiat e cumenti chi cambiat, poita chini at bòfiu issu, est andau de domu in domu a ddus pregontai po fai sa parti chi depiant fai. E così che a su propriu depit fai innoi, depit benni a domu a mi ddu pregontai. Ma chi immoi depis te guarda passu pipi. No ddu fait nudda, cumenti fait is atrus, fatzu deu puru, e deu cosa beni no su pipi. Gesù Cristu mi magari toh va gei dd'apu a chistionai deu su predi. Cumenti 'olis. Prus a prestu Telemaco no non nc'esti no. No, est ancora furriau de s'universidadi, ma adesso acanta arribbai. Oh, a su mancu issu chi ddi 'onat soddisfatzioni, eh. Fai un po' a su padrinu. Ita c'intrat tui? Chi ca su mannu bolit nai su primu puru e totu a su babbu su piciocheddu, ciao vicinu a su padrinu mo. E poita chi ddoi est Telemaco tu? Insaras ita chi depiu fai, nc'est una partixedda fata aposta po issu. Ah, e ita parti est? Sa parte 'e s'angelu. De s'angelu? Ma e poita chi as pentzau Telemaco tu? E dd'apu pentzau Telemaco ca est una parti fata propriu po issu. Est s'angelu depit essiri bellixeddu, delicau, gratziosu e poi una parti pitichedda aici non ndi ddu toddit mancu de su studiu. Cumenti est bellixeddu, gratziosu, delicau. Certamente. Narami unu pagu, ma cust'angelu est masculu? Ma ita c'intrat? Ma che s'angelu sunt feminas, mancu si ne feminas. E dai. Aici 'olit nai tui ca Telemaco no est ne masculu ne femina. Ma ita c'intrat cussu? Est una recita chi seu fendi, no? E fai una cosa, tui a Telemaco mi ddu circas una parte 'e masculu, si no cun issu pagu, non ti fait, ti ddu lassu, a cumprendi? Ma ita c'intrat cussu? Ma ita c'intrat? Prova a pregontai a su fillu 'e Mundica Cagaina, ca cussu cursu dd'at a fai a Pinucciu, va. A Pinucciu? Eh, no. E porta una brava niedda mancai de piciocheddu, ma ti parit presentabili po fai sa parte 'e s'angelu? E non dd'as nau tui una recita, no? Sì, d'accordu, ma est una rapresentazioni sacra, miga depiu fai a sa genti, no? Ah, castia, o mi ddu circas una parte 'e masculu si non ca Telemaco non ndi fait, dda cumprendi? Oh! Ma depis essi sempri, sempri arrebesciu depis essi tui, No e ddu deu fai chi mi pongu a discuti cun tui. Non ddu fait nudda, non ndi fait Telemaco Patti, dda cumprendi? Ddu domandu a Telemaco, est issu a sa capa chi depit detzidiri. Ah, e fai unu momentu, si dd'apu a chistionai prima deu. E ita chi depit detzidiri Telemaco? De fai sa parte 'e s'angelu sa passioni. Ita bellu! Certu ca ddu fait! Cumenti at? Ma su mera mega no sballit. Ca ci dd'apu a nai ca no deu, atru che cosa! Totu arrebesciu. Ddu lassat a perdi, si ponit beni a cosa 'e nai. chi ses inoghe l'as a fai cun nosu, berus? Mi at a fai meda prexeri, però non potzu, poita Don Nicola m'aspettat po acabai de preparai is cosas po sa festa. Ita acabas a pustis prangiu? No, a pustis prangiu parteus a Casteddu a comporai atra roba chi si mancat, che totu su ddu depu fai, ca mi nci torrat cun sa medicina aici chi deu su telefunu. Ca si dda fait chistionai deu cun Va, teneis a contu, a si biri. Ciao ciao. Ciao ciao a chi. Va va, genti chi andat e genti chi 'enit. Buongiorno Luis. Buongiorno, ciao, ciao Mondica. Ah, Brammida c'è. Chi c'è? Brammida. Dai, ciao Mondica c'è, dai. Buongiorno. Buongiorno. Beh, mi senti? No, ca mi ndi andu luegus, ca no est ora 'e strobai e tui tenis cosa 'e fai. Seu benia po si portai custa litra. Una litra? Ehi, e po cosa? Una litra, ma po no? Ehi, e po Telemaco. Su posteri iat isballiau e dda portara a domu mia. E mi so pentzara ca podit essi una litra importanti e so benia luegus a si dda portai. Eh, at fatu beni, Mundica, gratzias po sa cummissioni. Oh, ma ita ti parit, chi no si portaus beni tra bixinus? Ma circa non dda tenni sa conca cussa frade custeria. Chi? Gazzettinu? E lu no. Su fatu est ca 'otat sa conca no ddu sciu innui, po isciri totu is strògius de totu sa bidda. E duncas no càstiat su chi depit fai. Est che mi nciapu deu in s'arruga, mi deu una sprutzigada fatzu sa mia totu a una, càstia. Oh, oh però po cust'orta tocat a ddu cumpadessi. E ita cosa? Mi nc'est arrutu s'ogu, sentza 'e ddu fai aposta. E apu lìgiu ca sa litra si dda mandat a su Ministeru de sa Pùblica Istrutzioni. E duncas, mi so pentzada, iscidendi ca fillu miu, Pinucciu, istudiat in s'universidadi, Gazetinu at pentzau chi no fessit po issu. Ma si est po cussu, Gazetinu, scit puru ca Telemaco, fillu miu, in prus ca studiat a s'universidadi est fintzas acanta 'e si laureai. Giustu. E duncas dopiat pentzai a issu. Ma immoi cussu ita c'intrat? Est propriu cussu, non c'intrat nudda. Iat bastau sceti a ligi s'indiritzu. Bah, propriu aici est. Ba, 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 ndi 'ogu su strobu. Adiosu, Brammida, adiosu. E adiosu. Gratzias de totu. Ca coita a torrai. S'andada 'e su fumu petzat. E candu parit ca sceti su fillu studiat in s'universidadi. E no, ca lassat a perdi puru. Da ca ti nd'as a pigai tui puru, ah. Ma. Una lìtera de su ministeru. Ma ci no dd'ant ai mandau giai sa laurea? Chi oi dopiat donai s'ùrtimu esami. Ta c'intra, podit essi ca is professoris apant cumprendiu ca su piciocheddu est tropu bravu e ca non nc'at bisongiu di atra cosa e duncas. E duncas ndi ddu mandant sa laurea adiritura domu, po no si strobai issu a andai a Casteddu a si nde pinnigai. Poita no podit essi? Ma po ca si ti dixi, ponisi acanta 'e su pratu, ca tanti est arribendi, aici dda bit subitu. Eh. Oia, oia, ca est essiri callenti. Eh. Tocat ca depat andai a servitziu, prontu seu. Casi prontu. Uh, ciao Lelè. Buongiorno a tutti. E za? Eh, Telemaco. Innoi ses. Totu beni? Fadiosa, si fillu miu. Ma mamma, là ca femu a iscola, no femu mancu marrendi totu sa dì. Beh, duncas, interrogau ddus as is professoris? Ma boh, casta ca funt is professoris chi ant interrogau a mei. Toca, toca, ca tui po fai sempri su piciocheddu modestu, ah? Tui ddu sciis ca cussus professoreddus ndi ddus ponis in buciaca unu. A dònnia modu Apu pigau trintanoi. Ddu pigat e arrexoni deu, cussu nci ddus paras is professoris, totu a una ddus imparas, unu bucu ddus imparas. Deu no sciu prus cumenti si ddu depu nai. A mei mi fait prexeri chi siais cuntentus ca seu studiendi, però. Deu so sceti unu studenti, cumenti totu is atrus. Candu mai ses cumenti a is atrus? Tanti Pinucciu su fillu 'e Mundicara tenit su votu chi tenit tui. Muzzi muzzi. Mancai sa mama, pallera imbidiosa, at bofiu amarolla po studiai po inginneri issu puru. Si dd'apu nau centu bortas, deu no tengu de fai gara cun nisciunus. Fatzu su miu e no m'interessat de su chi fait Bravu, bravu. Chini cantu a votus in prus o de mancu. Fillu miu, tui chistionas aici poita ses tropu puru e no connoscis is trassas de certa genti. Ma 'ollu nai, est berus o no est berus ca tui as pigau sempri trinta in dogni esami? Est berus. A nai sa beridadi in d'unu esami apu pigau bintotu. E bintinoi e trinta? Fait trinta cussu! E duncas cumenti podit essiri chi un'atru at pigau prus de tui? Ah, Castia, mamma tua tenit arrexoni. Beh, imoi però lassemus sa chistioni. Ascurtate, e cun is feminas cumenti andat? Tocca contasidda papai custa cosa, cumenti andat? Ddu scisi ca tengu bregungia a chistionai de custas cosas. E prus a prestu su prangiu prontu est ca depu andai a studiai. E est totu prontu. Ah, Terema, ma est arribada una litera, ancora, e depit essiri cosa 'e iscola. Ah, depit essi t'ant giai mandau sa laurea domu. Ma candu mai. Eh no. E però giai arribat de su ministeru. Ddu biu ca tengu arrexoni deu. Gi no at essi. Beh. Eh? Ita esti? Eh, duncas. Oh, i. I. M'ant assegnau una borsa 'e studiu. Una borsa po studiai? Oh, chi est una borsa de si non ci ponni libbrus aintru. Ah no, una borsa 'e studiu est unu premiu po is studentis prus meritentis. Ddu bisi ca ddu ses mellus de is atrus. Ddu bisi. Su ministeru mi mandat a Londra, in Inghilterra, po unu cursu de specializatzioni. A Londra? A mei gei mi parit una cosa bellissima. Ma po cantu dì, fillu miu? Po un'annu. Un'annu? Un'annu. Ai guardannu, Gesù Cristu miu, custu no mi ddu fetzas! Ma de deus benedittu. E nc'est scritu no, la. Roma, bintisei febbraiu millenovecentosessantacincu. Egregio signore, eccetera eccetera. In seguito agli eccellenti risultati conseguiti, eccetera eccetera, siamo lieti di comunicarle che le è stata assegnata una borsa di studio, comprensiva di spese di viaggio, vitto e alloggio, occorrente per frequentare il corso di specializzazione, della durata di un anno, presso la British University di Londra. Rinnovando le più vive congratulazioni, distinti saluti, eccetera eccetera. Ma cumprendi ma, un annu de studiu a Londra, est una cosa meravillosa. Ma non s'est prexau. Eh, su prexu est genucus. Tanti nc'est una pala de pratza 'e cresia. Ma cumenti fais? E cumenti fatzu, deu, sciendi ca tui depis andai aici atesu? Iscurtat, ma depit mancu andai a pei, no? Pigat s'aparechiu e un'atimu e lompiu, no? Eh! Candu, cumenti fais, candu ses innias? Inguni funt totu inglesus. Ci nci at essiri una arratza 'e confusioni po si podi cumprendi a pari. Tzia mamma, seu cinc'annus studiendi s'inglesu e imoi finalmenti ddu potzu ponni in pratica. Ma prus de totu est ca a Londra potzu pigai una specializatzioni chi in Casteddu no nc'est. Est un'ocasioni unica e totu is studentis ant a bolli andai a su postu miu. Eh, totus, però ant scioberau a tui, fillu miu. Is atrus abarrant in domu insoru. Scis ita ti nau? Fillu miu, tui ses s'orgòlliu miu, bai a Londra e torrandi bincidori. Ma deu tengu tropu pensamentu. E po dromiri, po papai, cumenti fatzu? Diaderus, cumenti si fait? In s'universidadi inglesa nci funt is college e a mei m'ant riservau unu postu ingunis. In college? College. E cumenti est? Naralis, immoi ti parit ca fillu nostu depit andai in college? Ma chini chi si permitit a tui a custa edadi de ti ponni in college? No est aici, no. Su college no est unu collegiu cumenti cussus chi nci funt innoi. No? No. Ah, e cumenti est? Est una spètzia 'e scola manna, totu beni cumbinada e cun totu is comodidadis. Is istudentis dromint ingunis, donniunu in s'allogiu suu, istudiant, faint sport, faint totu ingunis, là. Ascurta, ma tui ses sempri unu piciocheddu a solu e in unu logu stràngiu. Ma candu parit chi siat andendi su corru 'e sa furca? Ma lassat andai su piciocheddu, ch'est totu un'esperièntzia chi si fait. Càstia, nau deu, a s'edadi sua, andamu a suba dònnia dì. Ma sceti, ca prima de andai a Londra no ses mai bessiu de bidda. Buongiorno. E chi è che non ha visto te? Ma credo che non è babbo. Passata bella mamma tua, che stai svenendo c'ho lui. Quando mai vost'altro sono senza niente, eh? Pensavo, sapete? Voi ve ne siete stati in mezzo, e come te stato? Benissimo, ho pubblicato 30 anni. Sì, da bravo, se si preoccupa da salute bravi. Bene, bravo, bravo. Eh? A posto? Ma c'è punta tra noi. Ah, tra no, ma già. Sì, Fai riuscire. E fai riuscire. Ma te segnano corsi studi. E te parliamo un anno. Dita bello, è una cosa troppo bella. Eh, ce l'ho. Sei contento? Chi contenta che Se adesso va primo di su. E mi bello, da bello. Bello. Eh, Ma subito lo si viaggio. eh, certo, eh. E da me non mi pagano da nessuno, su me. Nessuno pensa alla sua dispressione di una mamma. E subito l'attesa. E tu non lo straccio. In soffriso, senza cosa papà. Ma, ma come sarà tragico sta signora Dolores? Eh? È una cosa che si fa. Ma sei Vedi, Eh, ma questo non mi ci Tanti. serio, Ma serio. me ne sa ci piace fare. E questa è una cosa importante. Lo conosci sul mondo. E poi si quiere imparare altre cose. Tanti E sono ci grassi, sarà un po' di guadagnare una posizione di prestigio. E tu, ja sarà prudea, ja sa codina in un orgoglio. Questo è figlio mio. Figlio mio. Eh? Già no, cazzo college, si stai bene. Giusto? Ascolta, potevi parlare tranquilla, ti prometto che adesso io torni a uscire. Eh, bravo, bello, ma tu. Dai, nada, Eh, Che stai? Che posso bene tu? Sarà facile, Però mi devi iscrivere a soltanto due volte. Eh, dai. Non mi è che era in culo al regione di Savuro, eh? Nara, lei che deve ragionare sempre e non qualcuno. Eh. Comprendi? Vabbè, dottoressa, come stai voi? Eh. Pruso presto, Deus eu venia, poi invitai a prendere a Roma. Capo, non va che esageravo questa gentile. E ha fatto un minestrone buona gita. Oh. E tu che da pensavo, se tu papà sul caro, a ci tu spacciavo. Ormai c'è andata. Eh. Tanto ci riuscisi, la sua minestrone gentile mi piace da macchina. Anda bene. Ah, e poi io lo portai io, tu sai che stiamo sul viaggio in papà. E c'è. Ma dove non sono raggiungere proprio? Eh, se tu papà da cenai. A cenare. Ah, diciamo nulla a cenare. Te lo devi merendare pure prima. Eh, tanto male non si pensa sempre a di prendere quello sudano. Eh, non è che a me mi danno su dottori che devo papà Come te che andavo? Andavo, metà volta. Eh, noi è vero, su su dottori hanno quando pisi papà i vago. Però mi danno metà volta. Eh, sì. Sara, si ascolta. Deus, aí ci e organizzavo solo su viaggio. E poi questo c'è tempo, tanto devo battere su mesi di Eh, figlio mio, queste cosa fai giusto, giusto in tempo, usa preparare sta roba, eh. Ho le ti lanciare scammisse, i scrazzoli, i mucadori, eh. Tocca andare a Castella a comprare a su manco una travestimento. Oh. Che hanno tenisi di andare allo La da ragione. petizionato. E poi c'è un tavola su manco, sotto tu maglia se mutanda di lana. Taluni si asciuga per friuli. Oh, mamma, raga, devo fare una cosa bene. Eh, figlio mio, non riesce mai. Eh, tocca pensare se cosa fa lì. Eh, a sta valigia ci penso Ma te ho detto di entrare in servizio e te fai di Magari cosa bocca. ripeti, doccia. Ascolta, Eh. però, quando sono corrente, ho lo passai ad uomo di un ricca ragazzina. E poi? Cada volta ma te faccio tempo. Eh, Tante gemma su Villo Venuccia su collegella. Date, ti davvero. Ma un caso sciocco su Eh, spray. Eh, mi sa la parola che sta lanciando. Cadere ma che chiama e mo devi andare a su dettagli facciamo un dica. Ah, io che devo andare. Già che me ne posso venire su, assomma come di una soddisfazione. Eccola. Ah, io che devo Ah, a proposito di soddisfazione. Cambi tempo questionare senza sastroca. Lui cosa devi questionare? Eh, sa davvero mamma tua, sempre dica so che tua, anche dopo portare una fama ne confusione, dopo bene contigo, un genere se sa di le cose.